أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, аса ийман декъошца цхьа дакъа дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. ТӀаьххьара вай дуьйцуш хила долуш долу аса ийман декъошца цхьа дакъа ду буьйсанаш денъеш хилар. Бусалба вежарий, шиъ хутбангахь вай дийци и буьйсанаш денъяр. Сийлахьволчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна и буьйсанаш денъяр. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила долуш долу хьадис карладоккху вай: «عليكم بقيام الليل», шен уммате весет деш, вайга весет деш, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, варийлашний, буьйсанаш денъелашний. ТахӀажжуд ламазаш делашний боху вайн Элчано вайга, бусалба вежарий. «فإنه دأب الصالحين», баккъала а, Делан цӀена хила болуш болу лайшин гӀиллакх ду шуна иза, церан Ӏибадат ду шуна иза. «وقربة إلى ربكم», шу Далла герга деш хила долуш долу Ӏибадат ду шуна иза. «وكفارة لذنوبكم», шу къинош шуна тӀе дӀадогӀуш, шуна гечдеш хила долуш долу, шуна тӀе къинош дӀадогӀуш, иштта Ӏибадат ду шуна иза. «ومنهاة عن الآثام», вон къадарх, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманах шу дугӀа детта, шу Ӏалашдеш, иштта Ӏибадат ду шуна иза. Варийлашний бохуш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дина-кх вайга, бусалба вежарий, и буьйсанаш денъелашний, жима гӀатте а, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш делашний аьлла. «وأفضل الصلاة بعد الفريضة قيام الليل», аьлла-кх цо, эцу ламазах уггар дезаниг а, фард ламазаш дӀадевллачул тӀаьхьа, иза буьйсанна дина хила долуш долу ламаз ду-кх аьлла. Ай, бусалба вежарий, хӀора хӀуманна а хьо вухатухуш бахьана ду а, хӀора хӀуманна а тӀехь хьо сутара веш бахьанаш ду-кх. Эцу буьйса денъярах вай духатухуш хила долуш долу бахьанаш дуьйцур ду вай. Уггар хьалха, бусалба вежарий, كثرة الذنوب, уьш ду-кх, къинош дукха дар ду-кх. Къинош дукха дар бахьана долуш, эцу белхах царна а, эцу белхах вай духакхета, тахӀажжуд ламазах духакхета вай къинош дукха дича. ШолгӀаниг хӀун ду, ай, бусалба вежарий? السحر والنوم المتأخر. Буьйсанна сема Ӏар ду-кх. Буьйсанна сема Ӏар ду-кх, дӀатӀаьхьавижар ду-кх, ай, бусалба вежарий. Вайн массарна а кхетта вайн цамгар ю-кх иза. ТӀаьхьа бен дӀа ца дуьйшу-кх вай, бусалба вежарий. И тӀаьхьа дӀадийшар бахьана долуш хийла, иза буьйсанна и ламаз дан лаьаш ма ду вай. ХӀетте а, и тӀаьхьа вай дӀадийшар бахьана долуш вай гӀитта ца до-кх, бусалба вежарий. КхоалгӀа бахьана хӀун ду, тахӀажжуд ламазах вай дугӀа детташ? Дера ду, ай, бусалба вежарий, къамелаш, эрна долуш долу къамелаш дукха дарий, денахь а эрна долуш долу къамел дукха дарий, Дела хьехавар кӀезиг дарий, зикар вай кӀезиг дар бахьана долуш а, иштта кхоалгӀа бахьана ду-кх. ДоьалгӀа бахьана ду أكل الحرام, хьарам долуш долу хӀума яар, я хьарам долуш долу хӀума малар. ПхоьалгӀа бахьана ду غفلة القلب عن دار الآخرة, хьан дог а эцу эхартах долуш долчун ойла еш ца хилар ду-кх, эцу белхан тидам беш ца хилар ду-кх. Амма тахӀажжуд ламаз дан хьуна гӀо деш хила долуш долу белхаш дуьйцур ду вай, царах уггар хьалхарниг ду хьуна الإخلاص. Баккъала а АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хьо хилар ду хьуна, хьан ниятехь лелош долчу массо а хӀумангахь цӀена хилар ду хьуна. فكلما قوي إخلاص العبد كان أكثر توفيقا إلى الطاعات والقربات. Оцу лайна, и АллахӀ Дела реза варехь ша лелош долчуьнгахь, цуьнан ният цӀена мел хуьлу а, и герга ду хьуна, АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь, и са а ваккха герга ду хьуна иза. صلاح العمل بصلاح القلب. Хьан Ӏамал-Ӏибадат садалар, ахь деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатангахь хьуна марзо хаалуш, цуьнца хьо воккха а вуьйш, цунах хьуна баккъала а хила безаш болу пайда хилар ду хьуна, хьан дог цӀена хиларца, хьан дог цӀена хила деза хьуна эцу балхана. وصلاح القلب, ткъа хьан дог цӀена хилар и ду хьуна, и дохаделла ду хьуна, بصلاح النية, хьан ният цӀена хиларе тасаделла ду хьуна иза. Ният цӀена хилча дог цӀанло, дог цӀена хилча Ӏамал-Ӏибадатангахь хьо са а волу хьуна, бакъдолуш а, ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатах хьуна, цунах синкъерам а хуьлу хьуна, ахь моза дууш санна там а хуьлу хьуна цунах. وعلى قدر نية العبد ومراده ورغبته يكون توفيقه سبحانه وإعانته. Оцу лайна, цуьнан лааме хьаьжна, цуьнан нийяте хьаьжна, оцу АллахӀ Дала цуьнан лаьаш хила долуш долчунна жоп луш ду цунна. Хьалхарниг а нийят цӀена хилар дара, бусалба вежарий. ШолгӀаниг а, معرفة فضل قيام الليل. Оцу буьйсанна хьо хьала а гӀеттина, и тахӀаджуд ламаз дичи, хьайна хуьлуш хила болуш болу дика боху хӀума бовзар дара-кх. فمن عرف فضل هذه العبادة, и тахӀаджуд ламазан дозалла девзинарг мила валахь, حرص على مناجاة الله تعالى, чӀогӀа сутара хир ву-кх, АллахӀ Делаца къамел даре чӀогӀа сутара хир ву иза. والوقوف بين يديه في ذلك الوقت, оцу боданашкахь хьала а гӀеттина АллахӀ хьалха дӀахӀотта, цунна тӀехь сутара хир ма ву иза. Оцу дозаллашах вай цхьадерш дийца а дийцира, цуьнан дозаллех юха карладоккхуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь боху: «أقرب ما يكون الرب من العبد». И АллахӀ Дела шен лайна уггар герга хуьлуш хила йолуш меттиг ю хьуна, في جوف الليل الآخر, тӀаьххьаллечу декъана оцу буьйсанна, эццахь уггар уллехь ву и шен лайна. «فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن». Оцу замангахь, оцу боданашкахь хьо хьала а гӀеттина, ламаз дан хьан ницкъ кхочуш хьо валахьна, хилалахьний, хьала а гӀаттий, Ӏибадат делахьний аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И АллахӀ Дела хьан уггар уллехь хила лаьаш валахь, оцу боданашкахь хьалагӀоттийла хьо, и АллахӀ Дела хьан уггар уллехь ву хьуна оцу замангахь. ДиъалгӀа бахьана хӀун ду те аьлча, النظر في حال السلف والصالحين في قيام الليل, хьалха дӀабахана хила болуш болу асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу, юьххьехь хила болуш болчу нехан, цӀена хила болуш болчу оцу бусалбачу нехан, церан хьал муха хилла хьажа веза-кх и тахӀаджуд ламазангахь. فكانوا يتلذذون بقيام الليل ويفرحون به أشد الفرح. И буьйса тӀейогӀур яц те, оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀоьттина, оцу АллахӀ Делаца къамеле вала бохуш, шовкъе хилар уьш, и буьйса ларъеш хилар уьш. И буьйса тӀе а еана, и буьйсанна шаьш тахӀаджуд ламаз дечу хенахь, цунах там хилар царна. Шаьш дина хила долуш долу и тахӀаджуд ламазах дийнахь баккхий буьйсаш самукъадуьйлуш хилар уьш. Ибн Вахьабас дуьйцу: «كل ملذوذ إنما له لذة واحدة». Муьлхха хьан дегӀана лаьаш хила долуш долу хӀума, муьлхха ма, массо а мерзо ма, цуьнан цхьа марзо бен яц хьуна. «إلا العبادة», Ӏибадат доцург. «فإن لها ثلاث لذات», оцу Ӏибадате кхоъ марзо ю хьуна. Кхоъ хьуна там беш, кхо хӀума ду хьуна цуьнан. Хьалхарниг хӀун ду? «إذا كنت فيها», цӀена Делан дуьхьа оцу Ӏибадатанга хьо дӀахӀоьттинчу хенахь, и цхьаъ ду хьуна. «وإذا تذكرت», ахь и кхано дина а ваьлла, хьо паргӀат а ваьлла, юха ахь и дина хила долуш долу Ӏибадат дагадеанчу хенахь, ма дика дара аса и Ӏибадат оцу замангахь дина хила аьлла, юхане хьан цунах самукъадуьйлуш хилар шолгӀаниг дара хьуна. КхоалгӀаниг: «وإذا أعطيت ثوابها», цхьа уггар доккхарниг а, иза ду хьуна кхана долчу къематдийнахь, оцу Ӏибадатан, оцу АллахӀ Дала хьайна лун йолуш йолу ял, и хьайна билгалъяьлча, кхоалгӀа марзо ю хьуна иза. Мухалладс дуьйцу: «ما انتبهت من الليل إلا أصبت إبراهيم بن أدهم يذكر الله ويصلي». Иштта ИбрахӀим бохуш, Адам кӀант ИбрахӀим бохуш, вай даиман хьехамашкахь вуьйцуш ву иза, массо а хьехам мел беш волчо. Баккъала Делан гергарчу нахаца цхьа гергара стаг хилла иза, оцу АллахӀ Дела, баккъала АллахӀ Дела веза стаг хилла иза. Оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дар чӀогӀа долуш хилла, бусалба вежарий. Цуьнца цхьаьна хилла волуш волу цуьнан накъосто боху, ша цкъа а буьйсанна самма ца валара, и ИбрахӀим оцу АллахӀ хьалха дӀа а хӀоьттина, тахӀаджуд ламаз деш волуш бен цкъа а самаваьлла ма вац ша. «فأغتم لذلك، ثم أتعزى بهذه الآية». ТӀаккха ша иштта висина хиларна гӀайгӀане хилара ша. Ша хӀунда вац те и санна хьала а гӀеттина, оцу АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, ша хӀунда вац те олий гӀайгӀане хилара ша. ТӀаккха ша шена кадам бора ша, хӀокху аятца аьлла, хӀара аят олуш хилира цо: «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم». И юкъа АллахӀ Делан комаьршо ю иза, шена лууш волчунна луш ю и цо и комаьршо. Бакъдолуш, йоккха комаьршонан да ву иза аьлла. Оцу аятца ша шена кадам бора ша аьлла-кх цо. Ибн Шимас, цо дуьйцу: «كنت أرى أحمد بن حنبل يحيي الليل وهو غلام». Ахьмад бин Хьанбал жима волчу хенахь шена вевзаш вара иза, и жима волчу хенахь егге буьйсанаш денъеш вара иза аьлла. Иштта оцу имам Ахьмадах лаьцна кхечо дуьйцу, ша цхьа гӀуллакх Ӏоттаделла, ша ши цхьаьний цхьаьна ваханера, биъ баттахь, дӀавоьдуш схьавогӀуш, биъ баттахь некъ бира ша шимма. ДӀа а вахара шаьш, юха а веара шаьш. Оцу биъ батта чохь цхьа а буьйса, оцу имам Ахьмада ламаз ца деш, тахӀажжуд ламаз ца деш, дӀа ца яхийтира цо аьлла. Иштта хилла хьалха дӀабахана хилла болуш болнаш, бусалба вежарий. Церан хьоле хьаьвсича, уьш муха хилла буьйсанна Ӏибадат даре хьаьвсича, иза а вай оцу тахӀажжуд ламаз даре вай сутара деш белхаш цхьа болх бу иза. ПхоьалгӀа бахьана хӀун ду вайн тахӀажжуд ламазан гӀо дечарах? النوم على الجانب الأيمن, бӀаьа агӀор буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, бӀаьа агӀор дӀавижар ду-кх. Цуьнан цхьацца къайленаш ю, бусалба вежарий. Бакъдолуш вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина хилла долуш весет, вайна хьехна хилла долуш болх бу иза, вай дӀадуьйшан бӀаьа агӀор дӀадийшар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: ثم اضطجع على شقك الأيمن, хьо буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, хьайн бӀаьа агӀо вале вижалахьане аьлла. ЯлхалгӀа бахьана ду-кх النوم على الطهارة, карахь ламаз долуш цӀена волуш хьо дӀавижар ду хьуна, хӀунда Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: إذا أتيت مضجعك, хьо дӀавуьжуш хилла хьайн меттиге хьо ваьлча, хьо дӀавижа герга волчу хенахь бохург ду иза, فتوضأ وضوءك للصلاة, ахь ламазан оьцуш хилла долуш долу ламаз эцалахьаний, тӀаккха и ламаз а эций, цул тӀаьхьа хьайн бӀаьа агӀор дӀавижалахьаний аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: ما من مسلم, цхьа а бусалба стаг ма вац, я зуда ма яц, يبيت على ذكر, Деле а хьехийна ша дӀайижина хилла йолуш йолу, طاهرا, шен карахь ламаз долуш, فيتحرى من الليل, тӀаккха оцу буьйсанна и самаваьлла, فيسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة, тӀаккха шен тахӀажжуд ламазан самаваьлла, тӀаккха цо дуьненан я эхартан шена оьшуш хилла долуш долу цо дехча, إلا أعطاه إياه, АллахӀ Дала жоп делла, цо доьхучунна жоп делла бен цхьа а ма вац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва дуьнен чохь а вайн цхьацца белхаш оьшуш хуьлу вайна, цхьацца хьелаш хуьлу вайна тӀеӀиттуш, бусалба вежарий. Ва буьйсанна хьала а гӀиттина, и тахӀажжуд ламазаш дича вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла зуьтур вац аьлла оцу хьадисангахь. ВорхӀалгӀа бахьана хӀун ду? التبكير بالنوم, хьалхе дӀавижар ду-кх. النوم مبكرا وصية نبوية. Бакъдолуш хьалхе дӀавижар вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет ду иза. Вайн Элча вара, وكان يكره النوم قبلها والحديث بعدها. Вайн Элча вара-кх, оцу пхьуьйра хан хиллале хьалха дӀавижар дезаш вацара иза, пхьуьйра хан хиллачул тӀаьхьа эрна долуш долу къамел дар а дезаш вацара иза. Нагахь санна хьо волчу веана хьаша да вацахь, я кхин цхьа гӀуллакх тӀехӀоттаделла, гӀуллакх хӀоттаделла болх бацахь, я хьо Ӏилма Ӏамош вацахь, цхьа а бахьана дацахь, цул тӀаьхьа, аккха буьйса денъяра дӀа ца вуьйш, аккха сема иза, аккха дика дац иза бусалба динехь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа эрна хан ца вуьйш дӀадийша аьлла вайга. ХӀунда? Вай хьалхе дӀадийша, вай тахӀажжуд ламазан гӀиттийтархьама, вай Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дайтийтархьама вайга, бусалба вежарий. БархӀалгӀа бахьана: المحافظة على الأذكار الشرعية قبل النوم. Хьо буьйсанна дӀавижале хьалха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна хилла долуш долу, дӀавижале дан дезаш хилла долуш долу вирдаш вай уьш алар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна хилла долуш долу зикраш вай дар. Цо деша аьлла хилла долуш долу сурат хаахь, сурат дешар, и белхаш бала. Цара а, оцу тахӀажжуд ламазан хьо хьалагӀатта, хьуна гӀо деш белхаш ду уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха азкараш дитина вайна. Царах цхьаъ ду-кх: باسمك ربي وضعت جنبي. Делан Элчано олуш хилла-кх ша дӀавуьжучу хенахь: сийлахь волу АллахӀ Дела, хьан цӀарца ваьхьа буьлхуш яра шен агӀо аьлла, хьан цӀарца дӀавуьжу ша, وبك أرفعه, хьан цӀарца, хьан пурбанца хьала а гӀоттур ву-кх ша. إن أمسكت نفسي فارحمها, нагахь санна хӀокху дӀавижинчохь сан кхалхар хир долуш далахь, сан къинхетам белахь, وإن أرسلتها, нагахь кху тӀехь ша гӀаттор волуш валахь, فاحفظها, ша Ӏалашвелахьний, بما تحفظ به عبادك الصالحين, хьайн цӀена лайш Ӏалашбарх терра ша Ӏалашвелахьний олий. ДегӀа доӀа дац, бусалба вежарий. Иштта буьйсанна дӀавуьжучу хенахь Ихлас сурат дешар вай къулхӀ олу цунах, Фалакъ дешар, Нас дешар, дӀавижале Аятул-Курс дешар. Иштта Бакъаратан тӀехьа долуш, тӀаьххьара долуш долу шиъ аят дешар, сурат Мулк дешар, и белхаш барца а, бусалба вежарий, оцо а вайн гӀо деш ду-кх, бусалба вежарий. ИссалгӀа бахьана хӀун ду? الحرص على نوم القيلولة بالنهار, де къевкъинчу хенахь, нийсса делкъа хенахь, цхьана 20 минотанна хан ю иза, тӀаккха эц 20 минот чохь, эц 3 сахьт чохь жима дегӀе са дахьийтар, къайлула олу цунах. ИтталгӀаниг: مجاهدة النفس على القيام, хьайн дегӀ цхьаъ къахьегар ду хьуна, эц буьйсанна гӀатта гӀерташ хьайн дегӀ цхьаъ къахьегар ду хьуна. ЦхьайтталгӀаниг: اجتناب الذنوب والمعاصي. Къа дархий, Ӏесумаш леладархий, денахь хьо Ӏалашвалар ду хьуна, فإنه لا يوفق لقيام الليل من تلطخ بأدران المعاصي. Бакъдолуш АллахӀ Дала тавфикъ ца ло хьуна эцунна. Денахь къинош летош хила волчунна, буьйсанна шеца къамеле вала АллахӀ Дала тавфикъ ца ло хьуна цунна. Хьасан ал-Басрис ма-аллара: إن العبد ليذنب الذنب فيحرم به قيام الليل. Баккъала хийла лайно цхьа къа ма до, и къа дар бахьана долуш АллахӀ Дала и тахӀажжуд ламазан ца хӀоттуьйтуш, шеца къамеле шена хьалха дӀа ца хӀоттуьйтуш, и тахӀажжуд ламазах вухатуху иза аьлла. Иза 12-гӀаниг ду, ай бусалба вежарий, шен дегӀан хьесап деш хилар. Шен дегӀан хьесап деш хилар, нагахь санна ша дика Ӏамал-Ӏибадат динехь, алхьамдулиллахӀ бохуш, воккха вуьйза, шегахь воккха вуьйза, хастамаш бо цо АллахӀ Далла, эцу Ӏибадатана шен тавфикъ даларна. Нагахь санна ша ледарло йинехь, тахӀажжуд ламаз, я Ӏуьйра ламаз, я пхьуьйра ламаз, цхьа а денахь маьждиге ца воьдахь, цхьа а ма ца дехь, Къуръан деша хьаьжча, ша Къуръан ца дешехь, салават ца делехь, зикр ца дехь, цхьа а дика бохам ца бехь, хьайн дегӀан хьесап де, хьайн дегӀан бехк буьллу-кх ахьа. Бакъдолуш, Делан гергара нах, Делан гергара нах хилла шуна, бусалба вежарий, шайн догӀмашна хьесап уьш деш хилар бахьана долуш. Шайн догӀмашна хьесап деш хилла цара, цундела уьш сабелла Ӏамал-Ӏибадатангахьа. Цундела АллахӀ Дела везна царна, АллахӀ Далла уьш безна-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ай бусалба вежарий: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ай ийман диллина шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхералашний, шена муьтӀахь хилалашний. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀора дегӀ хьажийла, кхана долчу къематдийнахь ша хӀун кечдина хьажийла иза. واتقوا الله, кхерийла шех, إن الله خبير بما تعملون. Бакъдолуш, аша мел лелорг ша дерриге хууш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Бусалба вежарий, я АллахӀ Дела везаш дацахьара, элча везаш вай дацахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀокху маьждиг чу а гуллур дацара, Делан омра кхочушдеш рузбане даьхкина хир дацара. АллахӀ Дела везар ду вайгахь, Делан элча везар ду вайгахь. Делахь а гӀийла ю вайгахь, бусалба вежарий. Ийманаш гӀийла хилар бахьана долуш, вайгара дуккха Ӏамал-Ӏибадат дӀадолуш ду шуна, бусалба вежарий. Ӏамал-Ӏибадат ца деш дуккха вай хенаш дӀайолуш ю шуна. ХӀора денахь хьан де дӀадаларца хьан дахар чекхдолуш ду хьуна, ойла елахь, бусалба ваша. ХӀора денахь, хӀора кӀирнахь мел сиха дохура кӀирнаш. Мел сиха дохура рузбанаш, бусалба вежарий. Рузбан ламазаш дан вай ларош ма дац, оццул сиха дӀайоьдуш ю хӀара хан. ХӀора кӀирнахь дӀадолуш дина цхьа дахар ду, бусалба вежарий. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза? Вай гисина хила ю шо кӀеззиг хенаш. АллахӀ Деле орца а дехна, АллахӀ Деле хьаста а делла, тобанаш а дина, АллахӀ Делан дин тӀедеза деза вай. ТахӀажжуд ламазаш дан деза вай, бусалба вежарий. Вай Ӏарх хӀокху дац шуна, вай дийшина Ӏарх хӀокху дац шуна, хьалагӀитта деза шуна, шайн догӀмаш гӀиттаделаш, бусалба вежарий. АллахӀ Делан дуьхьа доьху ас, кхана дуьйна дӀа кхаьннаг ваьлча, ши ракаӀат дина буьйсанна Ӏуьйра хан хилале, 20 минотана хьалха хьалагӀеттина, эха сахьтана хьалагӀеттина, ши ракаӀат дина, ракаӀат ца деш ца Ӏара, ай бусалба вежарий, дехар ду шуьга. Оцуьнца царна вай дика бохур бу шуна, вай могуш хир ду шуна, вай денахь синпаргӀат хир ду шуна, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала оцу денахь вай лелочу вайн беркат дийр ду шуна, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, баккъалла хила долуш ийман лойла вайна, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.